Soe awai hakikah ngon bubun? Nyan peutanyaan ka salah. Hakikah urusan mak keu aneuk. Kurban urusan pribadi. Beda-beda huköm kan. Hakikah tugas ayah keu aneuk, mak keu aneuk, keu aneuk sigohlom balek. Tapi kurban tugas pribadi masing-masing. Teungku, lôn jameun hana geusie hakikah lé mak. Maksud lôn sie keunoe kiban? Meunyoe na mudah rezeki, sie ju. Tapi bèk tanyong-tanyong, Teungku, soe awai hakikah ngon kurban. Perbedaan uroe raya haji dengan uroe raya puasa na beda. Meunyoe uroe raya haji, sigohlom uroe raya haji na uroe 1 Zulhijjah. 1 Zulhijjah, 2, 3, 4, 5, 6 sampai 9 Zulhijjah. Nyan dari 1 sampai uroe nahar, pahala leubeh tinggi daripada perang sabilillah. Meunyoe tateumé ibadah dari 1 Zulhijjah sampai uroe nahar, uroe raya haji. Dan pun uroe raya, sigohlom uroe raya haji na uroe tarwiyah, na uroe Arafah. Soe nyang teumé puasa bak uroe tarwiyah, neubri pahala lagèe taseudeukah 2000 boh unta. Soe nyang meuteumé puasa uroe tarwiyah, lagèe jiseudeukah 2000 boh kuda keu ureueng prang sabilillah. Soe nyang teumé puasa uroe tarwiyah, lagèe geupeumeurdehkakan lamiet 2000 droe lamiet nyang lheueh puasa, alhamdulillah. Dan soe nyang meuteumé puasa uroe Arafah, nyan pahala lagèe tapuasa 2 thon. Meusambong siuroe teuk uroe Asyura, 10 Muharram. Jadi, tarwiyah, Arafah, Asyura. Jadi, soe nyang meuteumé puasa lhèe uroe nyan, nyan pahala lagèe tapuasa 2 thon. Sithon 360 uroe, 2 thon 720 uroe. Jadi, lhèe uroe tateumé puasa, dum meunan pahala daripada Allah. Hari nyan tanggong laju uroe raya kurban. Malam jih lé malam uroe raya, malam Jumat nyang ka leupah. Takbir lé phon. Paleng kureueng takbir lhèe goe ka jeuet. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Ka jeuet. Tapi beungoh dah dasar tu, kadang hana jeuet wahdah, wahdah. Tu, dah wahdah, wahdah, nah, tu, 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 tu. Agak dah dasar tu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, tapi beungoh. Alèh nyan uroe raya beungoh. Soe nyang hana seumajoh beungoh uroe raya haji, dari lheueh seumayang suboh sampai diwoe dari masjid, hana ipajoh sapeue dari. Nyan geubri pahala puasa lé Allah, tapi hana puasa. Nyan jeuet keu teuka-teuki nyan. Patéh pahala puasa, tapi hana payah puasa. Jawaban jih nyan uroe raya haji. Uroe raya haji dari lheueh suboh bèk pajoh makanan sampai woe di masjid. Nyan soe nyang ék theun droe geubri pahala puasa lé Allah. Tapi hana payah niet, hana payah niet, hana saja lôn puasa singoh uroe raya, hana. Sabab hana puasa uroe raya. Hana payah niet, hana. Alèh nyan woe di masjid, hana payah Allahumma lakal hamdu, hana payah. Woe masjid pajoh bulu, tapi pahala puasa geubri lé Allah. Nyan raseuki nyang keuji uroe raya haji ngon uroe raya fitrah beda. Meunyoe uroe raya puasa, pajoh bu ilèe baru jak meuseujid, sabab ka sibuleuen ka teuceuli. Jadi meunyoe uroe raya haji, ka meuthon ka tapajoh makanan, maka beungoh nyan theun droe lé. Nyan inan beda. Alèh nyan sambong ngon kurban. Nyoe nyang ka lheueh kurban, peugah pahala kurban. Tapi nyoe hana lé kurban, ka abéh uroe tasyrik. Bak rencana nyang kata kurban, haji ukeue. Kurban tu lom, mata nyoe lé awai kurban di malaikat hari tu. Nah. Soe nyang beudôh dari rumoh, ya bloe leumo untuk sie kurban. Beda bloe leumo untuk peulara beda. Soe nyang beudôh dari rumoh, ya bloe leumo untuk sie kurban. Nyan langkah dari rumoh, saboh langkah geubri pahala, geubri keubaikan 10, geupinah 10 keuburukan, geubri 10 boh deurajat. Nyan 40 macam geubri. Geubri 10 keubaikan, geupinah 10 keuburukan, geutamah 10 deurajat saboh langkah. Teungku, lé ho troh mantong 25. Tapi lôn jak kon ngon tapak, ngon Nmax lôn jak. Adak ngon pesawat neujak teutap langkah geukira. Ngon pesawat neujak langkah geukira. Berarti dari Lhok Meureubo tajak u Panton, nyan tapak bileueng droe. Pokoknya saboh langkah 10 keubaikan, 10 keuburukan geupinah, 10 deurajat geubri. Nyan pahala jak bloe leumo teungku. Lheueh nyan trok u Panton bak geulanggang meukat leumo. Nyan peugah haba ngon po leumo geupeunan tasbeh. Kana meurumpok po leumo, lagak leumo nyoe teungku, göt. Na capi-capi teungku, hana. Na patah igoe teungku, hana. Nyan peugah haba nyan geupeunan tasbeh. Tapi bèk niat tasbeh keudeh, hana jipeubi leumo nyoe. Ayo keudeh, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Itu lepas leumo pun ya abang, subhanallah walhamdulillah. Muman kok. Peugah haba ngon po leumo nyan geupeunan tasbeh. Nyan kiban hikmah jak bloe leumo buleuen. Lheueh nyan bloe leumo dari Panton puwoe keunoe gampông. Trok bak tutoe ayeue ka payah hu hana leupah raya leumo ngon tutoe. Teungoh tahu ka inayang lé ureueng. Lagak na leumo ngon wai. Nyoe keu leumo keureubeuen. Nyan meunyoe ka takheun leumo keureubeuen, na peundapat Haji Pajoh lé. Haji Pajoh lé nyang po leumo nyan. Teuma teungku kiban cit beujeuet pajoh tamah meu'oh. Lagak na leumo ngon wai. Leumo keu keureubeuen sunat. Nyan bak meutamah sunat jok ka jeuet lom. Teungku, ka lheueh bukon keu keureubeuen, tapi dua ulang dua tu jeuet, oh, hana main pét-pét nyan. Lagak na leumo ka jih, keu leumo keureubeuen. Ka lewat jak 20 minit, apa yang dua? Oi, kau lé, keureubeuen sunat. Ini kan main jok-jok nyan. Makanya peureulèe jak buet nyambung. Nyoe peureulèe beujeuet pajoh, bèk keureubeuen kaôi. Teungku, ilôn hana keureubeuen kaôi sapeue dan, tapi mudah rezeki lôn sie ju leumo saboh. Jeuet lôn pajoh, jeuet. Sepertiga jeuet pajoh. Meunyoe na 250 kilo, 100 kilo jeuet pajoh. Tapi bèk lôn that pajoh, seudeukah lôn. Dan ka jeuet lôn pajoh tu ramé umpang kuat sie boh rumoh. Walaupun jeuet pajoh, tapi bèk lôn pajoh. Sikrek sie keureubeuen lagèe tapeumeurdeka 10 droe lamiet masa Nabi Allah Ismail. Nyan hikmah keureubeuen. Lheueh nyan, teungku, ureueng chik lôn nyang ka hana lé jeuet lôn keureubeuen, tapi hana geuwasiet. Jeuet, sie ju. Jeuet. Man ék na geubri keundaraan teungoh. Urusan teungoh, urusan inoe, sie ju lé. Ha, sie ju. Sabab Nabi ka lheueh geusie umat. Nabi ka lheueh geusie umat. Ha? Ya Allah, terima, ya Allah, inilah, Allahumma taqabbal min Muhammadin, Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammad wa min ummati Muhammad. Ya Allah, ini dari Muhammad dan keluarganya Muhammad dan umatnya Muhammad. Berarti Nabi pernah geukeureubeuen saboh unta, kadang saboh kibas, geukasat kepada umat. Mana umat? Berarti na nyang udép, na nyang ka meuninggai. Maka dari hadis nyan dipaham lé ulama bahwa jeuet seumbelih kepada ureueng nyang ka hana lé. Jeuet sie. Nanti di saboh leumo keuma ada kala kaya kamoe kameng jeuet. Teungku, soe awai hakikah ngon keureubeuen? Nyan peurtanyaan ka salah. Hakikah urusan mak keu aneuk. Keureubeuen urusan pribadi. Beda-beda huköm kan. Hakikah tugas ayah keu aneuk, mak keu aneuk, keu aneuk sigohlom balek. Tapi keureubeuen tugas pribadi maséng-maséng. Teungku, lôn jameun hana geusie hakikah lé mak. Meuseu lôn sie inoe kiban? Meunyoe na mudah rezeki, sie ju. Tapi bèk tanyong-tanyong teungku soe awai hakikah ngon keureubeuen. Hana, bèk tanyong-tanyong lagèe nyan. Meunyoe na mudah rezeki, sie ju hakikah keudroe. Nyang keujeuet teumasok durhaka ureueng chik keu aneuk limong boh. Kon aneuk mantong durhaka keu mak, kon. Mak-mak durhaka keu aneuk. Ayah-ayah durhaka keu aneuk. Jadi, saudara kata, durhaka ngon mak, durhaka ngon mak. Balik tu, durhaka ngon lôn, durhaka ngon lôn. Limong boh durhaka tanyoe keu aneuk. Deungoe nyang ka na aneuk. Nyang peurtama, durhaka mak keu aneuk, ayah keu aneuk, na keumampuan han geutem sie hareuga. Nyan durhaka. Watèe lahé bayi, kaya geuh, cit na péng geuh, tapi han geutem sie hareuga, durhaka. Durhaka. Nyang keudua, geuboh nan aneuk hana göt. Durhaka. Geuboh nan bayi hana göt. Bah lahé geuboh nan bayi, nan HP geuh, Chevrolet geuh. Jadi kok peumana, boh bayi göt na kaboh. Nyan boh nan aneuk hana göt, durhaka. Nah, keu nan aneuk miet, boh nan lagèe nan Nabi. Nan Nabi kok jai. Ahmad, Muhammad, Yasin, Toha, kok jai nan Nabi. Hai Teungku, Muhammad, Muhammad, Muhammad. Boh baju singoh dia rayeuk hana yak duek inoe, inoe, boh rayeuk kat inoe. Boh ni sama-sama, apa ya ada sama-sama? Ya, kan apa yang sama-sama, Teungku, sampai mau punya nyan. Han tuka, han tuka woe. Boh. Boh nan aneuk lagèe nan Nabi. Meunyoe hana lagèe nan Nabi, lagèe, teungku lagèe nan Allah jeuet. Jeuet. Asma-asma Allah jeuet, tapi boh Abdu jeuet. Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Latif. Abdu, Abdu, sama Abdu jeuet. Teungku, boh nan Allah jeuet. Oh, jeuet, ayo. Kan taboh jeuet Allah, taboh jeuet. Taboh Abdullah jeuet, sama Abdu. Teungku, lagèe nan malaikat jeuet? Jeuet, lagèe nan malaikat jeuet. Jibril, Israfil, Izrail. Nyang Izrail taboh nan, dari kawin malam pun duduk itu malam baru. Malam pun duduk ngon itu lam kamar. Ini yang, kalau abang tu bodoh ini nan droe. Bak HP lôn kalon bang boy. Nyang bodoh ini nan droe. Lalu, ya, Izrail. Bak nyang Izrail di belah lam kama, langsung mati, hidup lam kama baru. Di belah lam baru, buka pintu lam kama mak ya dah. Betul lima puluh lam kama lam kali tu, Pak. Tu itu paling mau lam kama. Maka di nubuh nan aneuk kalon-kalon ni, kan hana lagak-lagak nan Izrail, tapi buet dulu dari nyawang gob. Rizwan, kan lagak Rizwan. Nyang agam-agam boh nan nyang na makna lah, nyang na makna tazkir, Zakiul, kesucian Zakiul kan lagak. Nyang inong-inong Salsabila kan lagak mata air surga. Ha? Salsabila mata air surga. Taboh lagak-lagak pulang taboh, Muhammad Rijal, lagak Rajul, lagak. Nyang inong, Siti Tazkia Zahura kan lagak kesucian sekuntum bunga kan tadi. Ayo, macam banyak suci, dari raya kami. Suci. Mana suci ni? Makanya boh lagak-lagak nyang suci-suci lah. Pokoknya boh nan aneuk miet beulagak-lagak. Mana durhaka ureueng chik. Peugah lé aneuk miet batat, boh batat dari nan. Lalu dari boh nan, soe nan lalu Azmil. Ah, Azmil batat. Lalu boh makna peuet. Karena ada waktu nyang peuet-peuet kaya. Azmil peuet makna ni. Lahé phon peuet, lahé keudua, baju apa? Boh nan aneuk kadang-kadang. Dayang bak nyoe, dayang. Aku meunyoe peumakna, meunyoe peumakna, meunyoe peumakna. Ladôm teutabôh nan aneuk lagak, teutabôh makna ka mantung. Nah, makanya boh nan aneuk nyang peurtama durhaka hana tem si hakikah, keudua boh nan hana lagak. Keulhèe, durhaka mak keu aneuk, ayah keu aneuk, hana jok bak buet durhaka. Aneuk hana jok bak buet durhaka meucit. Ente tak boleh. Nyang keupeuet, puwoe nafakah keu aneuk nyang hareuem-hareuem durhaka. Puwoe nafakah keu aneuk nyang hareuem-hareuem durhaka. Dan aneuk miet nyan, aneuk pun banyak dapur, jih tuga pajoh. Péng-péng batèe puwoe rumoh. Pajoh lé aneuk miet. Keu jih dapur-dapur pun hana lulu makan ngon padang. Batèe pajoh lé. Makanya, puwoe nafakah hareuem keu aneuk, desya durhaka. Keulimong. Keulimong, durhaka mak keu aneuk, ayah keu aneuk, han geutem peunikah. Nyan pun durhaka. Dan pun meunikah kalon-kalon linto bèk pasa-pasa aneuk ureueng gaul. Aneuk na hak jih. Bèk maka na hak bak mak, pasa-pasa kalon ilèe calon linto. Cara baru umur 17, linto umur 20. Mana item? Kang-kang ya pasa-pasa gob. Peugah na item, malah mana main? Lanjut. Na hak jih ni, na hak. Maka jih mak-mak sering dekati nyang dara-dara. Beuseuring peugah haba malam, peugah tanyong lé, ka nyak nyang seubeutôi jih nyang kiban galak keu linto. Inong mak galak pun dokto. Ka nyak ka lheueh-lheueh droe keu lé mak pun dokto. Ha. Mak kaji ya inong-inong, mitalah paléng-paléng meurumpok linto lah nyang itu arah kitab ka jeuet. Masalah kaya gasien hana payah piléh ya, rezeki ka geujamin lé Allah, usah lé. Jadi sabe-sabe nyang dara salah piléh linto nyang nyambut. Asai ka kaya, asai ka na moto putéh ka jeuet, teuntèe mata ka mata mieng. Moto roda ka bloe roda, tapi meunyoe ileumèe hana jeuet bloe. Uroe nyoe na pèng lhèe boh koper, tajak bloe ileumèe, hana bloe. Neucok pèng dua boh koper, jak bak Abu Badru, jak bloe ileumèe Abu, hana pèng. Hana bloe ileumèe. Moto uroe nyoe ka bloe roda. Tapi ileumèe hana bloe. Maka jih bèk pike lé keu harta. Harta nyan na, jak droe likot tu. Rezeki ka geujamin lé Allah, hana usah. Jadi tanyoe nyang dara-dara mitalah. Paléng-paléng asai ka tu'oh-tu'oh seumayang ka jeuet. Nah, asai ka jeuet dibaca-baca 10, 20 ka jeuet keu linto. Nyoe lah dua baru duduk, dan itu hilang kan, ya? Mitalah linto. Ya, nanti mak-mak mita cara meulintèe nyang na seumayang lah. Nyang na seumayang. Insya Allah ureueng Aceh mandum na seumayang. Memang silagoe ka dengar, tak apa ka mandum. Ha, seumayang, seumayang. Nah, kembali bak durhaka ya. Jadi, na keumampuan hana sihakikat durhaka. Teungku, lôn lahé sibayi lôn. Pajan lôn hakikah nyang göt? Uroe keutujoh lagak. Uroe keutujoh dari lahé. Nyan uroe keutujoh lhèe macam. Hakikah, cukô ôk, boh nan. Hakikah, cukô ôk, boh nan. Uroe keutujoh. Teungku, han keuneuk bubuet mak yoh tapi. Uroe keu-14. Teungku, hana péng uroe keu-14. Uroe 21. Teungku, hana péng uroe 21. Sampai éh balek. Teungku, hana péng, neupreh sampai nikah. Ka tapeugah saboh-saboh nikah, hana péng. Uroe keutujoh pih jeuet, uroe keu-14 pih jeuet, uroe 21 pih jeuet, adakala neupreh sigohlom balek. Nyan uroe keutujoh lhèe boh bubuet, boh nan, hakikah, cukô ôk. Nan boh nyang lagak, hakikah. Bloe kaméng lom. Si hakikah. Alèh cukô ôk, ôk bayi. Bèk neutrok ngon lagèe galak, neutrok kulét. Boh bacut ngon leupie, ha, gob. Cok ôk boh lam ôn bubu, dak galak lam plastik. Mè bak toko meuh, keudè u lheueh phôn. Jadi kana ôn meuh kan? Céng meuh, ha, itimang bak awak toko meuh. Padum geuhon ôk, duek na lakèe meuh. Geuhon ôk 2 gram, lakèe meuh 2 gram. Bloe meuh. Lakèe meuh gob nyan habéh. Bloe meuh 2 gram, cok meuh nyan, balek-balek ngon keureutah meuh, woe jok keu fakir miskin. Meuh bunoe meuh, geuhon ôk. Meunyoe geuhon ôk 3 gram, 3 gram meuh. Teungku, ôk sinyak lôn siteungoh kilo geuhon. Siteungoh kilo, 3 gram meuh, bila meuh mutang-mutang. Ha. Nyan buet sunat, yusabu ala fi'lih wa la yu'aqabu ala tarkih. Tapeubuet dapat pahala, tatinggai hana desya. Ka keuh koh mantong bèk mè meuh, kana hana péng. Ka keuh koh mantong, cok ôk, bèk teuk ôk tanoh. Karena meunyoe ureueng teuk ôk pusaka bapak. Uroh, ka jeuet teuk ôk. Makajih ureueng koh ôk hana beureukat, kan jak teuk ôk nyan. Nyoe nyang koh ôk, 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 keuneuk teuk. Droeneuh nyang koh ôk hana beureukat péng kana teuk ôk. Nyoe deungoe nyang pusaka bapak na padum boh. Nyang peurtama, ôk teuk pusaka bapak. Keudua, lheueh droe bak ceureumen beukah nyang pusaka bapak. Nyoe basa Aceh ju pusaka bapak, kon pusaka mama. Kuroh basa Aceh, kuroh basa kitab hana beureukat, hana beureukat basa kitab. Peurtama, ôk tateuk hana beureukat. Keudua, lheueh droe bak ceureumen beukah hana beureukat. Nyang keulhèe seubut ôk ngon seubut patah aneuk, nyan ka seubut lé. Nyoe woe teuk na seubut patah aneuk, ka jeuet awak brok-brok. Na awak nyoe brok-brok, hek, ka lé. Peue ka seubut. Bèk gob-gob nyang seubut dikit lagi gob. Pokoknya seubut patah aneuk bèk seubut ôk lé nyang pusaka bapak. Lhèe, peuet. Ureueng jak u laôt nyan hana beureukat péng, karena watèe geucok eungkôt lam laôt, watèe geutarek eungkôt rayeuk, ya ubit maté lam jalu. Barô beureukat péng, cok ya rayeuk, ya ubit rhon bak sép. Tiep laki lom, bèk teumé maté lam buet. Meunyoe teumé maté nyang ubit-ubit, nyan péng hana beureukat, karena maté nyang ubit-ubit. Dalam ureueng koh kayèe lam glé hana beureukat péng, karena dari koh kayèe rayeuk leubeh dari kayèe ubit. Kiban takoh lampu tamong, koh ho bukan jih. Ha? Karena dia takoh kayèe rayeuk leubeh dari kayèe ubit, tapi nilainya kayèe ubit. Dalam hana beureukat péng, ureueng koh meuh. Nyan dia butuh meuh miliar péng, tapi hana beureukat, karena nilainya gob. Ha? Dia butuh meuh miliar péng, tapi dia hana beureukat péng jih. Sekarang meunan. Ha? Nyan nyang dalam hana beureukat, meujeulabah lam rumoh. Nyan insya Allah kali pura salah. Igoe di kubi meuseujid nyan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan terus, nyan terus. Lalong jilabah. Ya Allah. Jadi malam uroe raya ureueng inong sibuk menggorden. Sibuk mengkepui. Sibuk ngon karpet. Sibuk ngon pasang-pasang tutup jendela. Nyang ka poh 3 malam ka salah-salah pasang, tutup jendela ka buka pintu. Itu ayat jendela. Ka poh 3.30 lamari hana timang lom, ka peugah telepon, "Neubeudôh, neubeudôh." Boleh kan? Neubeudôh kan? Neubeudôh mari singoh uroe raya, ya, jangan bertukoh kan? Bila kau nak tengok, beudôh, ya, buet mari. Kau buet-buet ka pintu, boleh ukur pintu. Pintu, pintu. Buet-buet ka pintu. Hana dia bunyi. Di mari, di mari Medan, saya garuk, ka tinggal itu. Banyak na buet dalam malam raya, apa ya? Malam uroe raya, malam takbiran. Itu pun kena menjelabah. Nya rumoh meujeulabah pusaka bapak. Jadi linto meunyoe peureulèe jak kalon dara barô nyang gleh bak mon nyan. Asai jak bak rumoh calon dara barô lakèe idin gleh, abang jak u mon. Nyan meunyoe mon gleh, nyan ureueng gleh. Meunyoe mon gleh, lam kama hana payah peugah. Meunyoe mon kuto, nyan ureueng gleh. Meunyoe mon kuto, nyan lam kama cicak maté keudroe laju. Bèk kama subhana malikil kudus. Makanya bak mon jak. Hai dum na ie sampai mon beda kuto. Baru na kuto. Bak jalan sagai muka gleh. Bèk ka bèk dia minyeuk. Nyoe bèk dia meunan. Makanya ureueng beugleh an-nazafatu minal iman, kebersihan sejenak. Makanya rumoh meujeulabah pusaka bapak. Dalam pusaka bapak, maaf, maaf. Lheueh meujunub hana manyong. Lalu meujunub keupek tu. Nah, ya ulang mula. Memang ya, hana disyaratkan manoe secara full, ya. Ada na tempat-tempat droe masing-masing. Secara fikih ya, tapi secara tasawuf leubeh elok manoe tu. Dan na kecuali malam, kan kecuali. Nyan fikih keudroe, jangan dibayangkan ini kata orang. Pokoknya mana-mana lah. Ha? Dan meunyoe peureulèe pajoh makanan lheueh beureujanabah, berarti rhah ilèe beurusuk artinya sabab sah uduk cari dayah hit. Nah, meunan. Makanya pusaka papa lé, woe bak bunoe. Berarti aneuk miet uroe keutujoh neucukôp ôk, meunyoe neumé bak toko meuh neutimang ôk neutanom bèk neuteuk pusaka bapak. Artinya cok kaméng bloe hakikat. Lagèe kaméng tasie meunan beuteusie sifeuet binatang nyang na bak aneuk. Nyang keu nyan hikmah hakikat. Lagèe kaméng nyoe meusie meunan beumeusie sifeuet binatang. Nyang keu jeuet, aneuk watèe rayeuk hana that meurot keu lagoe. Hana that jak abéh barô muka. Nah, irot abéh lagoe ikot. Berarti namanya nyan hana meulikah ilmu, jadi that meurot. Hikmah sie hakikat lagèe bèk gadôh sifeuet binatang, nyak gadôh sifeuet binatang. Alèh nyan nyang durhaka mak keu aneuk, ayah keu aneuk, boh nan hana gèt. Nyang keu lhèe hana jeuet bak beuet. Nyang keu jeuet malam nyoe peugöt peue? Ikatan santri, lagak. Nyoe jak beuet, hati-hati jak beuet. Nyoe donya ka makin ka canggih donya. Nyoe HP rata-rata sagoe ka HP. Bah, nyan dum handphone. Nyan meunyoe buka HP, kalon kira-kira ustaz nyang turi inan nonton. Nyoe kira-kira ustaz gohlom turi bèk nonton. Meuramah ujong. Ha? Meunyoe nak belajar tentang hukum fikih, lom buku na meurunoe tentang wakaf, tentang zakat, tentang kurban, tentang akikah, tentang wudhu, tentang salat. Nyan melalui soe lom meurunoe? Melalui keudroe imam. Imam Hambali, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hanafi. Meunyoe nak meurunoe tentang hukum-hukum fikih, jak peuet droe imam. Teungku lôn nak meurunoe tentang ilmu tasawuf, tentang ilmu hati. Nyan jak melalui dua droe imam, Abu Junaidi Al-Baghdadi dan Imam Al-Ghazali. Teungku lôn nak meurunoe tentang tauhid, jak melalui dua droe imam, takalon lhèe droe imam, Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi. Nyan ureueng tauhid nyan. Teungku lôn nak belajar tentang hadis. Meunyoe nak belajar tentang hadis, jak melalui nam droe imam. Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Nasai, Imam Abu Daud, Ibnu Majah, nyan jak melalui imam-imam nyan. Hanjeuet belajar hadis barangkaho. Imam Hanafi 1 juta boh geuhafai hadis. 1 juta boh. Jadi nyoe lhèe boh hadis salah bari dah. Hana ikôt Imam Syafi'i. Nyang keujeuet meunyoe di Aceh umum mazhab Syafi'i. Bukan hana mazhab laén, bukan hana gurèe. Meunyoe tatalfik bak mazhab laén jeuet, tapi ka sagoe. Sabab mazhab hana maén-maén. Tanyoe Syafi'i mantong meurunoe. Tanyoe ureueng gampông-gampông mat Syafi'i mantong. Meu Syafi'i udah habéh meurunoe. Uduk Syafi'i saja lôn muzuk. Nah. Ada saboh ié bak ulèe cilet. Nah. Nah Syafi'i nyan. Meunyoe Hanafi tidak lah. Ha. Awak Hanafi nyan, rah ulèe tidak sepertiga dah. Ha. Hanafi hana baca kunut. Syafi'i baca kunut. Nah. Jadi, tanyoe mubuet jaroe pih beda dalam seumayang. Oh, jadi na dua macam. Oh. Nah, yang mana? Nah, inoe pun Allah Akbar. Na dua beutôi. Beda, Allah pasti aliran sesat. Oh, masih ada takut. Masih ada hadis. Yang meunoe bina. Allahu Akbar. Nah, Allah. Lagèe peuduek jaroe. Peuduek jaroe na nambah. Meunyoe nyang Syafi'i kan. Allahu Akbar. Pas dia kopi sampai buat kuah, dia jaroe meunyoe. Karena dia jaroe. Oh, dia jaroe kan sembahyang. Mana hana peuduek jaroe? Awak Maliki na nyang hana peuduek jaroe model dia. Maka jih belajar dalam mazhab. Meunyoe di Aceh nyang na mazhab Syafi'i. Nyoe nyoe macam mana? Ada roh di tanyoe, ya, di pusat juga ada. Ha. Peuduek jaroe nyoe lhèe boh. Saboh, dua, lhèe boh. Ha, saboh, dua, lhèe boh. Tunggu, seumayang lagèe ngon, cuba, beutôi, sijuek, meunoe jeuet. Kiban meunoe lom, kiban meunoe, meunoe, meunoe lom. Hana hadis meunoe, meunoe seumayang meunoe. Meunoe. Tapi nyang agak ada meunoe. Ya, ibu kelingking juga. Beh, na seumayang, eh? Nah, bermula dah, belum, bah? Oh, kon seumayang, eh? Nah, dah. Pertama, mabuk di ujung. Kawan corona dah. Corona. Pertama, niet qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lih, kasat sesuatu sigoe ngon buet, ada Syafi'i. Allahu Akbar. Ada tu bab tamong niet pipah titik. Tapi murung gok-gok dia. Nah, yang yok-yok dia. Dan ini sampai nyohok kena po kawan. Terus yok lah kamu ni. Allah. Tengok, tabok je rapat dia dah buat. Berapa je? Nah, yang muda ni. Allahu Akbar. Nah, nyang muda ka teungoh rukun. Allah. Ya, cit. Nah, nyang ka peurunoe pun, Allahu Akbar. Barangkapat je, tapi nyang geupiléh Imam Ghazali nyoe. Ha, ujong jaroe beukeunong pik-pik punyueng, ha. Ha, nyan nyoe ibu beukeunong nyoe tayue, ha, ha. Ôn ngon pik-pik. Nyoe kira-kira hana payah dong ibu kaca. Payah peuduek kaca-kaca. Allah. Ikhwan kan? Kira-kira, kira-kira. Oh, kira-kira kan? Lagèe dong ateueh musala, ateueh sajadah. Ureueng agam sijengkal, sijengkal. Kira-kira. Kira-kira mantong, bèk gadoh juga jengka nyoe. Teungku Imum bagi pungoh, ya, jengka nyoe. Kira-kira mantong, kira-kira ka jeuet nyoe. Kayak apam binoe nampak jambok. Mana cit watèe sujud? Ha, bak ni ada. Allahu Akbar. Hu ak, ak, meumangén dia. Hu akbar. Bèk panyang bar, meuramah ni. Allahu Akbar. Nyang kita patut. Nyan kan turun penyakit was-was, nyan wihu. Nah, ureueng wihu, nah, was-was. Nyang geutueng seumayang pasti. Nyang mata kamera diulah ka tu. Nah, cam nama. Kan itu turun penyakit wihu nyang iblis nyan. Kan dia pun sakit-sakit. Khang-khang tadi, hana khang-khang. Yakin tu, yakin tu. Nyang itu nyan penyakit wihu nyan nyang duek lam kamar manoe lam buang air besar, na peue kata itu. Itu cok dia ketemu dia bung dia sudah nyan. Tadi budak tu dia kan buka pintu kakak duek dia. Nyan di ureueng di luwa nyan penyakit nyan baru pulih, baru pulih. Cok pintu besi. Nyan pulih. Puang dah dong. Dan kena duit. Inoe hak duit. Yang kedua, meunyoe teuma tui seumayang, lam ulah culok pulih. Tapi hana culok meurusan nyang tu. Tapi nyang ubat, hana ubat penyakit nyan. Nyang iblis nyan. Bèk peuturot, ujong-ujong murtad kena nauzubillah. Bèk peuturot, bèk peuturot iblis nyan. Nah, sahaja lôn muzuk. Dalam dong was-was bak najis. Nyang brat lom. Nyang jak mogok jengklet. Nyang jak ureueng nyang mogok. Lhèe droe makot, geudong lhèe droe. Kadang aja hana suci kadang. Kalau kadang-kadang itu jadi. Nyang dong itu hana tamong ka. Kadang kan aneuk jih kadang dong itu. Kadang tamong hana. Kadang kan, kadang di dong nyan. Kadang di dong nyan. Kadang. Haba kadang kan pasti nyan kadang. Iya meunyoe kadang-kadang kon na. Kadang-kadang, aduh, makna meunoe dah. Bumi Allah asal suci, titik. Bumi Allah asal suci, titik. Kecuali nampak najis, najis ya. Kawan nama dah. Pek kadok, nyoe kadang idong inong. Kadang idong inong. Nyang lagèe nyan buet, meunyoe neuéh lam hotel bak wisma, ka jadi hana jadi. Duek ada kado, kuliah na treun-treun. Kadang ureueng éh phon, kadang inong na phon. Kadang-kadang nyoe nyang ada cok, tapi tu hotel dah tiru. Bèk peuturot najis. Kadang nyoe, wah, dakwah. Nyang gua dah okey. Ada kiban tu, dan ada muda. Prek muda. Pasti ilmu. Oh, pasti muda dah. Ini barang yang ada, pasti kan hana ada. Tak lupa. Nyoe kan hana woe, nyak-nyak dah. Ha, kan nyoe jadi ni. Ha. Nyang hana woe ju, iku iman. Ha, kan nyoe sih. Hansek macam. Ha, kan nyoe sih. Ha. Ada yang mamat tu apa dia? Ha, kan nyoe lah. Anak meutuwoe aju pun saleh. Mudoh ju ka teupok, prek udah potong mat. Woe ju lé, apa barang hana daun mat. Barang hana tangieng nyan, untuk coh rumoh, lampu beuraya bak pintoe. Ai, leumah kau tu. Nyan baru tu. Nyoe nyan. Iji meunyoe neupeuturot, nyan kiamat tu nyan, alhamdulillah. Ulôn mana? Hana sempat tamanoe janabah, roh rumoh mak tuan lom, kawin tu. Beungoh-beungoh peugah dah lalu. Bah, nak beudôh nak manoe. Droe nak linto. Boleh beudôh. Tinggal anduk-anduk dalam anduk. Trok u mon, buka pintoe mon, hana ada nyang bak dalam baju hok pintoe mon. Kamu buka, kamu tu mak tuan. Jadi tanyoe linto mek sok-sok tahu. Padahai kok sebelum nikah tanyoe kai balik pintoe. Tanyong lé, kamu manoe, Pak? Tak wi abang, bela unu lé ka mama. Tu lam kama manoe, hai mon tanoh mantong hana meunjeng. Lampu reumong-reumong, lampu hujan. Nabi ujeuen rah atau roti lampu nyan. Ha, kamoe ju peuduek nyan, dok iman ti pecah nyang tak kaya waktu nyoe. Dok ija batang, dok blung. Hai, ka ada jameun. Huh, hai teumang. Geuniet hai teumang ni. Geuniet sahaja dua rakaat ada lain hai teumang. Geutitop dong blung. Huh, hai teumang. Geumanok po nyan ka timang limong boleh teumang ni. Ié mon ka tu. Bak geutitop nyang pluk suka lalu. Hana lé ié, ié hana tu. Bak geupreh ka leuhok lé. Oh, hana lé ié. Niet hana tamong, iman ka teuhot saja. Habéh tabuk, peuduek jimat-jimat, cok andok, pinggan, cok ijai-ijai singlet, mak bujur jarot, tamong lam kamar. Tu lam kamar dalam balok, ka iduek di batu, lagoe manoe, nyang manoe jih. Bang pulang itu. Pukul blang rong boh. Pukul blang. Hai tamong niet, hai tamong niet. Hai tamong niet, pukul blang. Aduh, iya, tamong kau. Nah, dia apa? Limong, dia ayat dua, enggak dia sembahyang. Baru pula itu, apa bang, tengok-tengok. Kenapa? Makanya, bèk neupeuturot peunyakét was-was. Ramah ujong. Ah, nyang ujong-ujong jeuet keu murtad jeuet. Nauzubillah. Nyang ka turun lé. Hana mak. Biasa ureueng inong nyan. Ata cara ija hana lé. Dia dari orang abang nyang rempok dara baru wiwu, bukan rumah nyang dulu. Nah, nah, hari ni bayu dia pek. Oh, ya, dia pek dengan semua nyan. Nyang ija tu. Ukuran ija itu apa? Nak kau pun ke baru ni. Bèk peuturot-peuturot was-was. Ha, asai kalon suci, suci ya. Meunan cit jak mogok uroe raya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Takalon keramik putéh suci ju. Jak duek aju. Nyang laén sampéng. Hai, kadang ditutup, kadang-kadang duek duek kau. Barô berpindah najis, kering bertemu basah. Barô berpindah najis, kering bertemu basah. Contoh, asèe. Asèe plueng-plueng, cok. Cok uroe, cok uroe. Ôn beutôi huköm nyan, buka lé. Jadi, bak plueng-plueng asèe trok cok uroe. Plueng teuh ateueh keramik tayoe, keramik keudroe. Alèh plueng asèe cok hana bekas sapat, trok, trok, trok. Najis? Hana, karena baru berpindah najis, kering bertemu basah. Jadi, meunyoe tapak asèe bulut, keramik trok, baru hana najis. Meunyoe aki asèe trok, keramik trok, berarti trok, trok, trok. Nah, makanya bèk beutôi.